CNC parseria ho Globál ba Prevensaun Konflitu, ne'ebé lidera husi organizasaun sosiedade sivíl, lansa Rede Mundiál ba Prevensaun Konflitu Armada, GPPAC, iha Timor-Leste. Serimónia lansamentu ne'e realiza salaun Sentru Nasionál SEGA, CNC, Balide, Dili, kuarta-feira loron 18 fulan Setembru tinan ne'e. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes, hatete, Rede Globál, rede mutuál ida, ho naran Rede Mundiál ba Prevensaun Konflitu Armada, no Timor-Leste nia ema balun partisipa kleur ona iha rede ida-ne'e. No ohin hanesan formalizasaun de'it katak Timor iha rede ida-ne'e. No rede ida-ne'e sei hola parte iha rede ida ne'ebé boot liu iha mundu, liuliu rejionál. Rede Globál, ne'ebé ho totál membru rede ne'e hamutuk 250. Portantu, rede ida-ne'e ho nia objetivu atu fó solidariedade ba país sira ne'ebé mak iha konflitu, halo diálogu ho parseiru sira, no rede ida-ne'e pela primeira vez estabelese Timor-Leste. Haree liu ba atu fahe ba esperiénsia Timor nian kona-ba prevensaun konflitu. Sebenarnya, tuir loloos ne'e, rede ne'e rede globál, rede mundiál ida, ho naran Rede Mundiál ba Prevensaun Konflitu Armada. Timor-Leste nia ema sira ne'e ida por ida partisipa kleur tiha ona iha rede ne'e, i ohin ne'e nu'udar formalizasaun de'it, formalizasaun de'it, hatete katak iha Timor agora iha ona rede ida-ne'e. Rede ida-ne'e sei halo parte rede boot liu iha mundu ne'e iha 15, rede rejionál i iha rede globál, nia membru sira mais de 250 organizações. Rede ne'e nia objetivu maka oinsá mak fó solidariedade ba país sira ne'ebé mak iha konflitu. Maibé mós halo liuhusi diálogu, liuhusi parseria, liuhusi peskiza, i importante liu maka hanesan rede hanesan iha Timor ne'e, ne'e primeira vez iha mundu rede ida boot GPPAC ne'e, ne'e harii iha kapítulu nasionál ida. Maibé ida-ne'e ba Timor haree liu ne'e oinsá mak atu fahe esperiénsia Timor nian ba prevensaun konflitu. Timor iha esperiénsia barak oinsá mak rezolve konflitu sira, i ita tama iha rede ida-ne'e nu'udar parte ida oinsá mak fahe esperiénsia Timor nian. Entaun sira ohin kontente husi lideransa sira, rede ba ne'e husi rejionál ne'e mós mai iha ne'e, sira apresia ba inisiativa ne'ebé mak Timor hatudu. Timor kontinua hatudu nu'udar país ida mak mai husi konflitu, iha tempu naruk nia laran ita simu solidariedade husi grupu oioin, i ha'u hanoin governu mós apoiu ba solidariedade ne'ebé mak governu Estadu Timor kontinua hatudu ba país ne'ebé mak presiza duni atu hetan apoiu solidariedade ida iha sira-nia luta. Agora ne'e ne'e iha na'in hitu, organizasaun hitu, neen sosiedade sivíl, mak sai nu'udar, ita bele hatete komisaun organizadora. Maibé rede ne'e nakloke ba organizasaun sosiedade sivíl, institutu públiku sira atu tama mai, tanba ne'e rede ida ne'ebé maka luan, nia la limite, bele ema, bele organizasaun, daudaun ne'e ne'e iha organizasaun hitu maka sai nu'udar komisaun organizadora. Ami kontinua atu simu nafatin, sé mak hakarak sai membru, sé mak hakarak mai para hamutuk hato'o ita-nia solidariedade sira, no mós iha atividade balun ne'ebé mak ita bele halo hamutuk, para depois bele apoiu. I liuliu, hanesan ohin ha'u dehan, Timor iha esperiénsia barak para bele fahe ba país sira ne'ebé mak iha konflitu, rezolve liuhusi diálogu, liuhusi advokasia, para depois sira bele hetan lalais solusaun konflitu. Enkuantu pontu fokál iha Timor-Leste, Leonísia Tecla da Silva hatete, rede ida-ne'e rede forte ida ne'ebé foin estabelese, maibé antes ne'e timoroan barak mak iha ona esperiénsia di'ak ba iha solidariedade ba movimentu ukun rasik an nian. Rede Parseria Globál ba Prevensaun Konflitu Armadu. Ne'e ha'u hanoin ne'e rede forte ida, rede foun ne'ebé mak foin estabelese. Maibé ida-ne'e la'ós foun, rede ne'e la'ós foun, tanba Timor-Leste iha kuaze timoroan ne'ebé mak esperiénsia di'ak loos ba iha solidariedade ba movimentu sira ba iha ukun rasik an, i fó apoiu ba movimentu sira no solidariedade sira hola parte tiha ona iha GPPAC globál nian. Entaun ida-ne'e ita-nia envolvimentu hamutuk 2025, ne'ebé mak kompostu husi Oan Timor sira. Entaun ida-ne'e inisiativa ne'ebé mak di'ak loos, atu bele lori rede ne'e mai mós Timor-Leste, iha ne'ebé rede globál ba iha GPPAC ne'e, globál ne'e, nia opera tiha ona iha kuaze rejiaun 15, ne'ebé kompostu husi kuaze membru 40, ne'ebé não governamental, no mós governamental, ne'ebé ida-ne'e inisiativa husi sosiedade sivíl. Entaun tinan-tinan sempre iha mós fórum iha Nova Iorke, iha Asembleia Jerál ONU, ne'ebé mak presiza mós lian husi sosiedade sivíl. Entaun iha rede ne'e ninia inisiativa iha Timor-Leste, oinsá atu bele ajuda halo parseria barak liu ho rede sira ne'ebé maka eziste tiha ona iha Timor-Leste, hanesan Rede Nasionál Prevensaun Konflitu, iha mós Rede Nasionál ba Mediasaun, no mós iha rede advokasia sira, rede jéneru, hanoin ida-ne'e barak loos husi inisiativa sosiedade sivíl no mós governu nian, no mós iha advokasia barak ne'ebé mak halo, liuliu mós ba iha prevensaun no mós protesaun sira ba defende direitus umanus no mós injustisa sira Timor-Leste. Entaun, rede GPPAC Timor-Leste nia ezisténsia atu bele hasa'e kapasidade sira ne'ebé mak bele halo advokasia di'ak liután, liuliu em termos parseria no mós solidariedade. Entaun, hanoin husi ida-ne'e eziste atu bele halo kolaborasaun di'ak liután ho governu Timor-Leste hanoin. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.